Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Унта вӑл ҫӗршыври транспорт министерстви ирттернӗ анлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Канашлура иртнӗ ҫулхи ӗҫе-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫул-йӗр ыйтӑвне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче те хускатнӑччӗ. Чӑваш Ен Правительстви ӑна тӗпе хурса ӗҫлет. Ӗҫ йӗркине Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент каласа парать. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ, шалу. Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗн пур тытӑма пырса тивет. Ҫырура тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те палӑртса хӑварнӑ. Вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерме малашне пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче ҫамрӑк специалистсене явӑҫтармалла. Хастар та пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗме патшалӑх енчен те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи ҫырура влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен волонтерсене ӗҫлеме ҫителӗклӗ майсем туса памаллине палӑртнӑ. Ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ проектсем пӑхса хунӑ. Сӑмахран, вӗрентӳ организацийӗсенче волонтерсен отрячӗсене йӗркелемелле. Экономика аталанӑвӗ ҫӗнӗ предприятисен вӑйӗнче. Эппин, инвестици хывнин пӗлтерӗшӗ пысӑк. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталанма ҫӗнӗ майсем туса памалла. Ял хуҫалӑх таварне туса илессине ӳстермелле. Хуҫалӑхсен апат-ҫимӗҫе вырӑнтах тирпейлемелле. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр ытларах тумалла. Ӑна кашни ҫыннӑн туянма май пултӑр. Автоҫулсене юсаса ҫӗнетме пысӑк инновациллӗ техникӑпа усӑ курмалла. Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин ӗҫ йӗркине пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн сӗнӳсем пачӗ. Вӗсене ӗҫре шута илмеллине каларӗ. Ларура ҫуракине хатӗрленесси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 560 000 гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле. Паянхи кун тӗлне ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 50 000 тонна ытла вӑрлӑх хатӗрленӗ. Кӗрхисене 80 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Вӗсенчен 60 проценчӗ пахалӑхлӑ. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине пӗлтӗр удобрени сапнӑ. Халӗ хуҫалӑхсем ҫӗре апатлантармалли хатӗрсем кӳрсе килеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Пуш уйӑхӗ тӗлне республикӑри хуҫалӑхсене 283 миллион тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.